Rom mite henga Paul lekhathot bung 6 chang 1na pat chang 23 chan. Athupi: Chonsetna thina, Christa a hinna. Chang 1. Achutile ipi isei dingu hitam? Lungsetna apun chehna dinga ichonset jing dingu ham? Chang 2. Chuti ponte, chonset lama athisa eiho, chonsetna iti ihin jing nalai dingu ham? Chang 3. Eiho Christa Jesu a baptize chang chengse hi, thina a baptize changa ihiu hi nahet louvu ham? Chang 4. Hiche jeh a chu Pa loupina vanga Christa athilah a kona akaithou banga chu, eiho jong hinkho thah lam chu ijot theina dinguva, baptize channa hi athina a ama toh kivui thah a ihitauvin ahi. Chang 5. Ajeh chu ama thi lim banga ithiuva, ama toh kijopmat ihiu le, athokit lim banga jong ithokit dingu ahi. Chang 6. Tunung kalseh a eiho chonset poh tahsa pum suhmanga aum theina dinga, imiluiju chu ama toh thingpel a kikhetbeh tha a ahitai, ti chu iheuve. Chang 7. Ijeh ham itile athi a chu chonsetna kona themchanga ahitai. Chang 8. Chule eiho Christa toh ithiu ahitah a ahile, ama toh ihin dingu jong ahi, ti chu itahsan un ahi. Chang 9. Ajeh chu athilah a kona kaithouva Christa chu imatih chana thilou ding ahi, thina in achunga thu anei tapoi, ti iheuve. Chang 10. Athi chu chonset lama tonsot geija dinga khatvei thi a ahitai. Ahing vang chu Pathen lama hinga ahi. Chang 11. Hiche bangbang chun nangho jong chonsetna lama athisan kigelun lang, Pathen lama Christa Jesu a ahingin kigelun. Chang 12. Hijeh chun natahsa lunggot lama chonna dingin, natahsa thithei chunga chun chonset vaiposah hih helun. Chang 13. Chujongle natibah chengseu chonphat louna mancha in chonsetna lama pedoh hih helun. Ahin athilah a kona hingdoh kahi tin Pathen a kipeuvin. Natibah chengseu jong chu chonphatna mancha in Pathen a pedoh jouvin. Chang 14. Ajeh chu chonset chun nachunguva thu nei talou ding ahi. Ijeh ham itile dan thunoija um nahi tapouve. Lungsetna noija um jo nahiuve. Athupi: Adih dia sohchanga um. Chang 15. Iti tantem ahile, dan thunoija umlouva lungsetna noija um ihi jeh uva chu ichonset dingu ham? Chuti ponte. Chang 16. Koi heng, koi heng hijongle athua nung dinga asoh a naluhna chu thina dinga chonsetna lam hijongle chonphatna dinga thua nunna hijongle athua naumpa soh chu nahi. Hichu nahet louvu ham? Chang 17. Masangin nangho chonset soh nana hiu ahin, ahivangin lunggil tah a chutobang thu kihil chu nit dinga kipedoh a athunoija um nahitauvin. Chang 18. Chule chonsetna kona kichoidoh a chonphat soh nahiu ahitai. Hiche jeh chun Pathen thangvah in umhen. Chang 19. Natahsa pheu hatmo jeh a keiman mihem thu banga kasei ahi. Ajeh chu nanghon masang laija natibah chengu thenlouna dinga chonset chunga chonsetna lama soh banga napehdoh jiu ahin, hiche bangtah chun tun natibah chengseu chu thenna dingin chonphatna lama soh bangin pedoh jengun. Chang 20. Nangho chonset soh nahi laijun chonphatna lamdola onga nahiuvin ahi. Chang 21. Chuti chu ahin tua najachatpiu thulamdola hi hiche laija chu aga ipi namu jiuvem? Ajeh chu hitiho chu achaina thina ahibouve. Chang 22. Tuvangin chonsetna kona onga Pathen soh nahitah jeh un, thenna lama ga nanei tauve. Chule aleh chu tonsot hin kemlou ahi. Chang 23. Ijeh ham itile chonset man thina ahi. Pathen thilmoh peh vang hi Pakai Christa Jesu vanga tonsot hinna ahi. Rom mite henga Paul lekhathot, bung 6, chang 1na pat chang 23 chan.